тепӗр ик сехет концерт лартма та хатӗр. Унтан ӗнтӗ хамӑр кӑштах мӗн ӗҫленине тата мӗн-мӗн тунисене кӑштах паллаштарасшӑн. Эпир ӗнтӗ эп хам та нумаях ӗҫлемест те ҫав пирки те ытла шутсӑрах йӑпӑрт хушӑрах эпир нимех те тӑвайман тесен ытла намӑс пулнӑ пек туйӑнать. Кӑҫалхи ҫул эпир 98-мӗш ҫулта ытларах фольклор ҫине тайӑннӑ. Ҫавӑн пирки ыттисене татсах ну, ӗҫленӗ, ҫапах фольклорпала халӑх ятне илессишӗн ӗҫленӗ. Вара эпир унта илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр фольклор ятне. Хӗрсем пулӑшнипеле, ял халӑх пулӑшнипеле пӗтӗмпех, костюмсене те ял халӑх пулӑшнипеле, хӗрсем юрланипеле. Вара вӑл ята илсессӗн эпир ҫуркуннех самый малтанах карӑмӑр Шупашкар хулине День республикине унта стена ҫинче анлӑ хӗрринче выступать тума тӳр килчӗ пире. Районти мӗнсемпеле пӗрле ӗнтӗ народный хорсемпе пӗрле. Ун хыҫҫӑн концертсемпе ялсене тухкалая, фольклорпеле ялсене утрӑмӑр Шурчана кайнӑ, Оринесен унта Акатуйӗнче участок тунӑ, Пачкассинче унта эпӗр ӗнтӗ выступать туса мӗн турӑмӑр ҫавӑнтах ӗнтӗ пире хушу парчӗҫ, народный патне документ вручать турӗҫ. Каран ҫуллахи вӑхӑтра ҫуллахи вӑхӑтра ӑҫта ытлах ниҫтах та тухса ҫӳреймарӑмӑр. Каран кӗркунне те вӑхӑт ӗҫе пуҫланӑ вӑхӑтра сай малтанах эпир ӗнтӗ Мари Республикине Звениговӑна кайса килтӗмӗр. Унта пире йывӑр Звениговӑра вара район мӗнне чысне анчах мар, республика чысне те чысланӑ пек пулчӗ пирӗн ӗнтӗ. Йывӑр анчах уҫса турӑм та. Унта чӑвашсен чӑваш культури пулчӗ Мари Республикинче. Ҫавӑнта участвовать. Питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ. Апат хӑналарӗҫ пӗтӗмпех пӗрле, лайӑх пӗрле мӗн тунӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илчӗҫ пире унта. Унсӑр пуҫне районти мероприятисене хутшӑннӑ. Штабӗллӗ мероприятисем пур, пӗтӗмпех хутшӑннӑ. Халӗ вара кружоксем енчен мӗн тусассӑн пирӗн клубра трам кружокӗ ӗҫлет, фольклор, уйрӑмӑн солистсемпе те, шкулатсемпе те Виктор Анатольевич ертсе пырать кӑна. Ачасемпе те аппан кӑштах пӑхса илетпӗр ӗнтӗ. Тата спортивный секцисем унта хӑйсемех каласа параҫҫӗ. Паркиев Александрова Лаядыков Валерий ертсе пыраҫҫӗ ҫамрӑксене каҫхи вӑхӑтра шкул спортзалӗнче ирттерме директор шкул директорӗпе калаҫса татӑлнӑ. Вӗсем секци вара икӗ кун пулать эрнере. Ытлари тата кӗҫнерни кун. Кӑштах кӑтартса илӗпӗр вара та кӑштах. Тата шашка-шахматсемпеле, теннисный столь туса ҫитермен пирки, но хам тӑрӑшах пӗтӗм малалла калаҫса майлаштарас шухӑш пур. Хӑш вӗсене ман. Каҫхи танцисене эпир платнӑй тунӑ, икӗ тенкӗпе. Ҫамрӑксем хӑнӑхса ҫитрӗҫ ӗнтӗ, нимте возникать тумаҫҫӗ. Ҫит сехетре кун пуҫаппӑр та пӗр сехетчен. Пӗр сехетре вара уже пӗлеҫҫӗ. Еп вальс ятӑн тӗкки, ҫо. Ҫамрӑксем тумланма пуҫлаҫҫӗ. Пӗр сӑмах та чӗнмеҫҫӗ. Пӗр сӑмах та хӑйсемех уже пӗлеҫҫӗ. Пӗр сахат ҫитет, тетя Фей вальс ячӗ теҫҫӗ. Ҫо киле кайма Танци укҫисенчен те пӗр халь те пухрӑмӑр, халь пукка нимех тееймен. Ҫак Новый год валли светомузыка организовать тӑвасшӑн. Ярцев Евгений тоже пур вӗсем ҫамрӑксемпе калаҫса. Малтанах ҫында аппаратура пулнӑччӗ унта. Тулта аспа ҫинче хӑвӑрматтисем унта Андрей ярнӑччӗ аппаратурине. Эрне хушши юсаҫ. Юсаҫ, ҫавах юсатпӑр терӗҫ. Вара ҫавӑ Женя калан, вӑл мотор миҫе лампочка ҫутатма пултарать терӗ. Ултҫӗр лампочка терӗм вӗт. Но эпир ултҫӗрех тумастпӑр терӗмӗр, пӗр 120 лампочка лартатпӑр терӗҫ. Ҫавӑнпа Лихан ӗнтӗ проводисене илмелле, патрульсене лартмалла, лампочкисене майлаштарса сӑрламалла. Ҫавӑнта халь пухса пытӑм. Хуҫалӑха мӗнле тытнӑ пулнӑ. Так, халь ӗнтӗ кӑштах хамӑн мӑнмӑнсене. Фольклорсене кӑштах кӑтартасшӑн, секцисене тата фольклор номерӗсене кӑштах кӑтартасшӑн, вольный борьба секцийӗсене кӑштах кӑтартса илесшӗн. Ачасем ӗнтӗ хӑйсен мӗнӗсене кӑтартаҫҫӗ, эстрадный юрӑсем кӑтартасшӑн. Драматический хатӗрленнӗччӗ, анчах та пӗр артистки кӑштах чирленӗ пирки паян пулмасть, каҫарӑр. Ҫавна халь малалланчӗ Сыпай кассинчи Сорокин Евгения сӑмах парасшӑн. Сӑмах парнӑ чух калаҫас-ха. Культура ӗҫченӗсемпеле час-часах эпир тӗл пулмастпӑр, конечно. Тӗл пулнӑ чух пурне те малтанах ӗнтӗ ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп, ӑнӑҫу. Сирӗн ӗҫре те, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатӑп. Фея Фадеевна каларӗ ӗнтӗ Ярапайкасси культура ҫурчӗн директорӗ. Эп Зубайкассинче ӗҫлетӗп. Пирӗн сельсоветре икӗ клуб. Дом культуринче ӗнтӗ 82-мӗш ҫултанпалах ӗҫлеп. Вӑл хушӑра сахал мар халӑха ташласа, юрласа савӑнтарнӑ. Халӑхсемпе пӗрлех, пурте пӗрле. Районный праздниксене те, районный массӑллӑ мероприятисене те хутшӑннӑ, агитбригадӑсене те. Ҫавӑнпа пӗрлех хамӑр вырӑнти художествӑллӑ пултарулӑх коллективсемпе ҫӳренӗ, яравайсемпе те пӗрле ҫӳренӗ. Свая енче те ман хамӑн художествӑллӑ пултарулӑх коллективӗ пур. Ачасемпе паян эпир килтӗмӗр. Библиотекӑпала культура ҫурчӗ ҫумӗнчи пирӗн ачасен пултарулӑх ушкӑнӗпе килтӗмӗр. 25-мӗш декабрӗнче пирӗн смотр, отчет тетпӗр, смотр, кустовой смотр художественной самодеятельности пулать. Пирӗн патра Сыпайӗнче. Пурне те сире пирӗн пата пыма чӗнетӗп. 25 декабря. Халь халӗ паян ӗнтӗ эпир ачасемпеле нумаях калаҫмастӑп. Ачасемпеле кӑтартатпӑр, а ыттине ӗнтӗ мӗнле калас? 25-го пырсассӑн хӑварах тухатпӑр. Района тухатпӑр. Халӗ ачасемпеле хамӑр пултарулӑха пуҫлатпӑр. Ҫак альбома пирӗн кашни культура ҫурчӗ ӗнтӗ ҫирӗплетсе ларнӑ мӗн ӗҫленисене, мӗнле мӗн-мӗн тунисене фотокарточкӑсем ҫыпӑҫтармашкӑн. Халӗ эп ӑна хамӑрне ҫыпӑҫтарнӑ, ҫырнӑ Йӳҫкасси клубне передавать тӑвасшӑн. Кам пур-и унта? Тархасшӑн. Несӗрӗнче хутаҫҫи те пур. Малалла сен передавать тӑваттӑр. Ҫыпӑҫтарса Ҫамрӑксемпеле тата шкул ачисемпеле Ядуков Валеркӑпала Варгеев Александр кӑштах хӑйсен мӗн ӗҫӗсене паллаштарасшӑн. Самый малтан сӑмах паратпӑр Варгеев Александра. Халӗ пӗр шкулсемпе хамӑр каҫсерен мӗн членне кӑтартасшӑн, что вӗсем елексе ҫапса ҫӳриччен таҫта спортзалта ӗҫлеҫҫӗ. Так что если веҫех туман, лайӑх пулмасан каҫар. Если куда килӗшмесессӗн. Урӑх пӗлмех каламастӑр, станется кӑтартма пуҫлаҫҫӗ. Малтан кӑтартаҫҫӗ Петр Владимирпа Николай Валерки, вӗсем ирӗклӗ майпа кӗрешмелли приемсем кӑтартаҫҫӗ. Кайран Николай Валеркпа Мадюшкин, Николай Валеркпа Мадюшкин Толик хӑйсене хӑйсем хӳтӗлемелли приемсем кӑтартаҫҫӗ. Федор Владимирович. Федор Владимирович. Олег Николаевич, прием задачи. Федоров Владимир. Паян ирӗклӗ майпа кӗрешмелли приемсем пулӗҫ кусам. Халь хӑйсене хӑйсем хӳтӗлемелли мелсем кӑтартаҫҫӗ. Николаев Анатолийпе Матюшин Анатолий. Кунта тӑваканӗ пулчӗ Николаев Анатолий. Ӑна Матюшин Анатолий терӗ. Халӗ вара Сыпайӗнчи пӗчӗк артистсене сӑмах паратпӑр школ ачисене. Хисеплӗ юлташсем, халӗ сире Сыпайкассинчи клуб пала библиотека ҫумӗнче ӗҫлекен кӗнеке юратакансен клубӗ членӗсем пӗчӗккӗ кӗнеке вӑл пӗлӳлӗх тӗнчи темӑпала сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен журнал, уснӑ журнал тесе хӑнӑхса эпир ҫавна кӑтартса параҫҫӗ. Мӗнле пулать эсир калама пултаратӑр? Халӗ Пӗлӳлӗх тӗнчи ятлӑ устнӑй журнала пуҫлатпӑр. Журнал содержанийӗ, малтан калани, пӗрремӗш пайӗ кӗнеке ҫинчен, иккӗмӗш пайӗ манӑн юратнӑ писатель, виҫҫӗмӗш пайӗ кӗнекесем хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Ачасем, ҫамрӑк вулакансем, курма килнӗ хӑнасем, паян эпир ҫамрӑк вулаканӑн сӑмах вӗҫҫӗн тухакан журналпа паллаштаратпӑр. Пирӗн ҫитӗнӳ лайӑх вӗренесси, ҫӗршыва усӑллӑ ҫынсем пуласси. Ачасем, пирӗн нумай вуламалла. Кӗнеке вуламасӑр, ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе ҫӗкленмесӗр пурӑнма юрамасть. Мӗншӗн тесен паян фантази пек туйӑнакан ӗмӗт ыран пурнӑҫа кӗмелли ӗҫ. Паян кӗнеке вуласа пӗлӗве ӳстерекен ыранхи ҫӗршыв хуҫи. Кӗнекесем пирӗн ҫывӑх туссем, ӑс-хакӑл ҫутисем. Халӗ сӑмах вӗҫҫӗн кӑларнӑ чӑваш писателӗсем ҫамрӑк вулакан валли журналӑн пӗрремӗш пайне пуҫлатпӑр. Унӑн ячӗ кӗнеке тата вулакан. Пӗлӳ тӗнчи тӗлӗнмелле асамлӑ, вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗпсӗр океан. Вӑл хӗпӗртӳллӗ, ҫавӑнпах асаплӑ. Ӗнер пӗлни пит сахал паян. Ман пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ кӗнеке, чи ҫутӑ ҫутӑран ҫутти. Кӗнеке этемӗн тусӗ тата вӗрентекенӗ. Кӗнеке ҫынна ырӑ шухӑш, кӑмӑллӑ пулса ӳсме вӗрентет. Пурнӑҫри начар йӑласенчен вӑл тӑрӑхласа кулма та пӗлет, вулакана тӳрӗ ҫул-йӗрпе пама ӑс парать. Маншӑн кашни кӗнеке асаплӑ вӑй пек туйӑнать. Кӗнекесене юрататӑп эпӗ, тенӗ Алексей Максимович Горький. Ача чухнех пулас писатель юлашки укҫипе кӗнеке туянма тӑрӑшнӑ. Кӗнеке паха тупра, ҫавӑнпа ӑна упра, ҫывӑхра унпа паллаш, курӑннӑ чухне хӑва. Кӗнекесене юратӑр, вӗҫне ҫитичченех вулӑр. Кӗнеке эс пӗлӗве вӗрентекен, пысӑк ӗҫ парнелекен, ӗҫлемешкӗн чӗнекен кӗнеке. Кӗнеке эс пире вӑй кӳрекен, ҫӗнтермешкӗн пиллекен, ҫутпала шур сӗнекен кӗнеке. Кӗнеке эс пире ӳстерекен, инҫете вӗҫтерекен, ӗмӗте ҫитерекен кӗнеке. В каждом доме, в каждой хате бородатый носили начинающий читатель держит книгу на столе. Мы дружны с печатным словом, если б не было его, ни о старом, ни о новом мы не знаем ничего. Наша книга детская, детская, советская, смелая и честная, верный друг ребят. Книгу всем понятную, умную, занятную, мальчики и девочки все читать хотят. Журналӑн иккӗмӗш пайне уҫатпӑр. Вӑл манӑн юратнӑ писатель ятлӑ. Эпӗ нумай-нумай писательсен кӗнекисене вуланӑ. Анчах та Петӗр Хусанкай ҫыр Петӗр Хусанкай Таня ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке яланах асӑмра. Таня ятпа ҫӳрекен Мускав комсомолки Зоя Космодемьянскаян ӗмӗр манми паттӑр ӗҫӗ ҫинчен каласа парать аслӑ поэтӑмӑр. Тӑван ҫӗршывӑн йывӑр кунӗсенче Таня тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫӑва тухать. Петрищево ялне разведкӑна кайсан хӗре тытаҫҫӗ, асаплантараҫҫӗ, ҫынсем умӗнче ҫакаҫҫӗ. Вилӗмӗн кашти умне тӑрсан та Таня каялла чакмасть. Хусанкай кӗнекисем мана пурнӑҫа юратма, ҫирӗп те тӳрӗ чунлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Манӑн чи юратнӑ писатель Трубина Марфи. Вӑл, вӑл совет ҫамрӑкӗсен ирӗклӗ те савӑнӑҫлӑ пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырать, иртнӗ ӗмӗр тертлӗ кун-ҫулпа паллаштарать. Марфа сӑнарӗпе ытти ачасем йывӑр ачалӑхӗ ҫинчен каласа парать. Трубина Марфи ҫырнӑ произведенисене ачасем ҫеҫ мар, пысӑккисем те интересленсех вулаҫҫӗ. Эпӗ вара Леонид Агаков ҫырнӑ кӗнекисене вулама юрататӑп. Мӗншӗн илӗртеҫҫӗ-ха мана вӑл ҫырнӑ произведенисем? Эпӗ сире пӗр пытармасӑр калатӑп. Вӑл ачасен шухӑш-туйӑмӗсене питӗ лайӑх пӗлет, вӗсем ҫинчен ӗненмелле те ансат чӗлхине каласа пама пултарать. Унӑн ылтӑн вӑчӑра, вӑрҫӑ ачисем, партизан Мурат, салтаксем, юманлӑхра ҫапла пулнӑ тата ыттисем те. Вуланӑ чухне ӑҫтан-ха санӑн кӑмӑлу лӑпкӑ пултӑр? Писатель геройӗсем Тӑван ҫӗршыва иксӗлми юратупа юратаҫҫӗ, уншӑн ҫапӑҫса вилме те хатӗр. Ҫакӑн пек пулма вӗсем вулакана та вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗнче ҫыравҫӑсем нумай. килӗштеретӗп. Анчах хамӑр ялта, Тури Тӑмлайра ҫуралса ӳснӗ Александра Лазарева чӑваш ҫыравҫин кӗнекисене ытларах килӗштеретӗп. Александра Лазарева пуласлӑха ҫутӑ ӗмӗтсемпе ӗҫре те, йӑлара та малта пыракан чӑваш хӗрарӑмӗ ҫинчен, сӑпайлӑха мала хурса ача-пӑчасене валли те лайӑх калавсем ҫырнӑ. Унӑн пурнӑҫ тӗллевӗ ҫамрӑк ӑрӑва ырӑ кӑмӑллӑ та ӗҫчен пулма вӗрентесси. Ҫӗр ҫинче нимрен ытла этем пулас пулать, тенӗ вӑл. Пирӗн ялтан тухнӑ Александра Лазарева 1960 ҫулсенче Сыпайри фельдшер пунктӗнче тӳрӗ кӑмӑллӑ, халӑх сывлӑхне упрассишӗн тӑрӑшакан Ирина Порфирьевна ҫинчен те ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех Александра Лазарева иртнӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенчи пурнӑҫа пирӗн ялти ҫынсен ячӗсемпе армансем ҫапла ватӑраҫҫӗ калавӗнче аван ҫырса панӑ. Унӑн кӗнекисем сӑпайлӑха, ӗҫе юратма, тӑван тавралӑха упрама вӗрентеҫҫӗ. Унӑн кӗнекисем ҫӑмӑл вуланаҫҫӗ. Эпӗ ӑна юрататӑп. Сире те унӑн кӗнекисене вулама сӗнетӗп. Валентина Элпи ятне илтмен-пӗлмен ача та ҫук пулӗ. Вӑл чӑннипех те ачасен юратнӑ ҫыравҫи. Акӑ, вунтӑваттӑ тултарас умӗн повеҫри Микки сӑнарне илӗр. Вӑл ертсе пынипе ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем тӑван ялне тирпей-илем кӳреҫҫӗ, вӗренӳре те хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех куҫса ҫӳрекен ҫурт, тӑрӑр вӑйӑ картине, хӑюллӑ пионер, ҫӗршывӑн пулас хуралҫисем тата ытти чылай кӗнекери пархатарлӑ сӑнарсем паянхи ҫынсене ырӑ та таса чунлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Декабрӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Валентина Эльпи хӑйӗн юбилейне 85 ҫул тултарнине паллӑ тунӑ. Ҫулсен хисепӗ пысӑк пулин те сӑнӗпе те чунӗпе ҫамрӑк-ха вӑл. Ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламланӑ май пултаруллӑ ҫыравҫа вулакансене ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарма ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫын чуна парса вӗренсен е ӗҫлесен ҫеҫ ырӑ пурнӑҫ ҫитет. Тӗп пултӑр ҫынри чунсӑрлӑх, сывӑ пултӑр ҫынри тӳрӗ кӑмӑл. Яланах ырришӗн кӗрешмелле, лайӑххине ҫул памалла, тесе калать Валентина Ильин. Ирех паян тухрӑм эпӗ урама, тытӑннӑ унта автан сӗрме купӑс калама. Ак ҫапла, ак ҫапла, сӗрме купӑс калама. Ак ҫапла, ак ҫапла, сӗрме купӑс калама. Пӗчӗк сарӑ чӗпӗсем саркаланса ташлаҫҫӗ. Алӑ ҫук-амӑшсем савӑнайса тӑраҫҫӗ. Ак ҫапла, ак ҫапла, савӑнайса тӑраҫҫӗ. Ак ҫапла, ак ҫапла, савӑнайса тӑраҫҫӗ. Тӳпере чӗкеҫ пулса кӗвӗ майӑн яранать. Чӗпсене саламласа ҫунаттине вӑл сулать. Акӑ ҫапла, ак ҫапла ҫунаттине вӑл сулать. Акӑ ҫапла, ак ҫапла ҫунаттине вӑл сулать. Журналӑн виҫҫӗмӗш пайне уҫатпӑр. Вӑл кӗнекесем хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ ятлӑ. Эпӗ Шенкел кайӑк ятлӑ. Мана чӑваш халӑх поэчӗ Ҫемен Васильевич Элкер ҫырнӑ. Ачасем, эсир мана вуланӑ-и? Чылайӑшӗ вуласа тухма ӗлкӗреймен пулас. Паллашар-ха эппин ҫывӑхрах. Эпӗ сире, ачасем, тӑван тавралӑх илемне сӑнлама, ҫутҫанталӑк ырлӑх пуянлӑхне юратма, упрама вӗрентӗм. Паян эс историн мӑн ҫулӗ ҫинче умна та, хыҫна та пӑхса тӗлӗнен. Тӑван ялусем, хулусем хушшинче хӑвах чӑн хуҫа пулнипе хӗпӗртет, тесе уҫать манӑн пӗрремӗш страницӑна поэтӑмӑр. Унтан эпӗ пурне те Элкерӗн пурнӑҫӗпе ӗҫсем ҫинчен каласа паратӑп. Эпӗ сире Хӗрлӗ Ҫартан таврӑннӑ ҫамрӑк Трофим Павлӗпе, тӳрӗ кӑмӑллӑ Арлан Петӗрпе, пысӑк мар, ҫавра питлӗ те чӗрӗ сӑн-сӑпатлӑ Наҫтуҫ инкепе тата ытти нумай ырӑ ҫынсемпе паллаштаратӑп. Ачасем, вуласа пӑхӑр-ха, епле илемлӗ ҫырнӑ, вулама та ҫӑмӑл. Вулӑр мана, эпӗ сире нумай-нумай ҫӗнни, интересли ҫинчен хыпарлатӑп. Юхма Мишши ятне эсир пурте пӗлетӗр. Эпӗ вара писателӗн ватӑ хурама вӑрттӑнлӑхӗ кӗнеке. Сире эпӗ ҫутҫанталӑка юратма вӑрман кӗнекине вулама вӗренсе. Акӑ акӑлчак чечекӗ ҫинчен илсе пӑхӑр-ха. Акӑлчак вӑл никам сӗнмесен кӑна пурӑнма пултарать. Акӑлчак вӑл сайра, пит сайра тӗл пулать. Ӗлӗк чӑвашсем ӑна асамлӑ чечек тенӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ акӑлчак куракан ҫын телейлӗ пулать тесе шухӑшланӑ. Акӑлчака татма пуҫран. Вӑл ӗмӗрне пӗтӗҫе ҫеҫкере ларать, никам та ватмасан та тамашан вара виҫӗ уйӑх яхӑн чечекне тӑвать. Ҫамрӑк вулакан, мана курсан пӑрӑнса иртсе ан кай, сана тӗлӗнтермелли савӑнтармалли ман татах нумай. Дети билет кӗнеке, санӑн пат, ертӳҫи, ҫавӑнпа та ан ӳркен, тыт кӗнеке кунсерен. Кукамисен ялӗнче, кукаҫисен кассинче, ак мӗн куртӑм пӗринче те, ак мӗн куртӑм пӗринче, автан суха сухалать, чӗлхи сӳре сӳрелет, таракан мунча хутать, шӑнни ҫупсах шыв ҫӗклет, шӑрчӑк купӑсне калать, хӑнкӑла ташша ҫапать, вӑрӑм туна авланать, эрешмен качча каять, шӑрчӑк купӑсне калать, хӑнкӑла ташша ҫапать, вӑрӑм туна авланать, эрешмен качча каять. Эх! Эпӗ ачалӑх сукмакӗсем ятлӑ. Мана чӑвашсен писателӗ Аркадий Казанов ҫырнӑ. Ачасем, сирӗн иртнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чӑваш ялӗн пурнӑҫне пӗлес килетех ӗнтӗ. Хӑвӑрӑн телейлӗ те савӑнӑҫлӑ пурнӑҫӑмӑрсемшӗн кама тав тумалла-ха? Шухӑшласа пӑхӑр-ха. Калавӑн тӗп геройӗ Ваҫук. Автор йывӑр ҫулсене аса илет. Хам тӗллӗн суха тума тытӑнни мана чунтан хавхалантарать, кӑкӑра ӑшӑ туйӑм тулса капланать. Ӑшри савӑнӑҫ ҫинчен пӗтӗм тавралӑх илтмелле кӑшкӑрса пӗлтерес килет. Ӗҫсӗр пурнӑҫ мӗн иккенне пӗлмен эпир, тет Ваҫук. Вӑл ҫакӑн пек йывӑр, тертлӗ ҫулсене аллисене усман ҫынсем ҫинчен каласа парать. Ҫаксене пӗтӗмпех пӗлетпӗр. Нумайрах пӗлес тесен тыт та унӑ кӗнеке, вӗрен те хуҫисен юррине кӑна сана. Тем те пӗлет кӗнеке тупсан унпа пир чӗлхе, ҫавӑнпа та ан ӳркен, тыт кӗнеке кунсерен. Аслӑ ҫынсем кӗнекене хаклама, упрама вӗрентнӗ. Кӗнеке ӑс-тӑнӗнчи пит пуян-ҫке ун тӗнчи. Пулӑшать ялан мана, тав тӑватӑп эп ӑна. Кӗнекесӗр ҫын вӑл тӑлӑх, туссӑр пӗлӗшсӗр пике. Тӗттӗм ҫыншӑн пурнӑҫ чӑтлӑх, чун уҫланкӑ кӗнеке. Кӗнеке, кӗнеке вӑл пурнӑҫ. Пурнӑҫа кӗнеке пакансем, ҫыравҫӑсем. Эпир паян нумай ҫыравҫӑсен кӗнекисемпе паллашрӑмӑр. Пирӗн Акуча ялӗ ҫыравҫӑсемпе пуян. Акуча тесен нумайӑшӗсем пӗлместӗр те пулӗ. Ӗлӗкрен Пускасси, Иштерек, Сыпай тата Тури Анатри Ҫӗнӗ Тӑмлай ялӗсене. Кӗнекесем вуланипе эпир тӗрлӗ халӑхӑн вутра ҫунман, шывра путман чи чаплӑ паттӑрсем ҫинчен пӗлетпӗр. Кӗнеке вӑл санӑн чи ҫывӑх юлташу. Ӑшӑ ҫумӑр ӳсентӑрансене аталанма пулӑшнӑ пек кӗнеке вулакана ӑс-тӑн аталанӑвне пулӑшать. Ӑс-тӑн аталанӑвӗшӗн чи кирли, кӑмӑл ҫӗкленӗвӗн чи пахи, илем туйӑмӗшӗн чи вӑйли, кӗнеке. Этем ӑсне, шухӑш-туйӑмне, хӑйне хӑй тыткалассине кӗнеке вулани нумай лайӑх енне улӑштарма пултарать. Кӗнеке ҫыннӑн ӑс-хакӑлне пуянлатать, унӑн тавра курӑмлӑхне сарма май парать. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тенине эпир сахал мар илтнӗ. Чӑнах та, тӗплӗнрех шухӑшласа пӑхатӑн та, хальхи пурнӑҫра кӗнекесӗр пӗр утӑм та тума ҫук пулӗ. Вӑл пире вӗренӳре те, ӗҫре те, канура та, сывӑ-и е чирлӗ-и, яланах кирлӗ. Кӗнеке пур ӳсӗмри ҫынсемшӗн те питӗ хаклӑ япала. Кӗнеке пуриншӗн те яланхи чи ҫывӑх тус. Вӑл пире йывӑр, тарӑхнӑ вӑхӑтсенче лӑплантарать, чун-чӗрене савӑнӑҫ кӳрет, пурнӑҫа ӑнланма вӗрентет. Кӗнекесем урлӑ эпир пӗлетпӗр, ӗлӗк-авал тӗнче мӗнле пулнӑ, халӗ пирӗн мӗнле пулмалла. Петӗр Хусанкай паллӑ чӑваш поэчӗ питӗ тӗрӗс каланӑ. Кӗнеке вӑл анлӑ парӑс, пурнӑҫ ятлӑ тӗнчере. Кӗнекесене юратӑр. Мире кружится снег шальной, Где моря грозят крутой волной, Где по ногу добрую ждем порой мы вид. Чтобы было легче в трудный час, Очень нужно каждому из нас, Очень нужно каждому знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастье сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастье сам, счастье поделись с другим. Эсир пирӗн сыпайӑн кӗнеке юратакансен клубӗн членӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнине хаклатӑр эсир. Ну, паллах, эпир кӗске вӑхӑтра хатӗрленни пирки пӑхмасӑрах ӑнланмарӑмӑр. Эсир каҫаратӑр пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ хамӑн, хамӑрӑн клубпа библиотека ҫумӗнчи кӗнеке юратакансен клубӗн членӗсен шухӑшӗпе те ҫакна каласа хӑварас килет. Кӗнекене яланах юратӑр. Кӗнеке сире нихӑҫан та, нихӑҫан та сутмасть те, усал та тумасть. Яланах вӑл ыррине вӗрентет. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ларакан юлташсем, хӑвӑрӑн юлташсене калама пултаратӑр. Кӗнеке сире яланах ыррине сунать. Вӗсемпе туслашӑр, туслӑ пулӑр. Ҫавна шанатӑп. Тесе мӗнле калас, эпир пурте паян хӑнара тӑван ҫинче хӑнана. Эсир унта илтнӗ радиопала, часто унта юрлаҫҫӗ. Пӗрле юрлатпӑр. Ҫинче хӑнана тӗне пулса каймалла, манас марччӗ тавана, таванпа пурӑнмалла. Эй, таван, мӗн таван, сана тытса ыталӑп, таван сана юратса савӑнӑп юлла. Хӑнин тӑнӗ кӑмӑл, татах юрлассӑм киле, татах ташлассӑм киле. Эй, тӑван, эй, тӑван, сана тытса ыталӑм, тӑван сана юра, савӑнам-ха юрласа. Эй, тӑван, эй, тӑван, сана тытса ыталӑм, тӑван сана юратса, савӑнам-ха юрласа. Вӑхӑт киле каймашкӑн шел утмаҫҫӗ урасем, манас марччӗ тӑван, тӑванпа пурӑнмалла. Эй, тӑванӑм, тӑван, сана тытса юралӑм, тӑван сана юрат, тӑванӑма юрласа. Эй, тӑванӑм, тӑван, сана тытса ыталӑм, тӑван сана юратса, савӑнӑма юрласа. Халӗ сире тепӗр юрӑ. Кайӑк Никитичнӑпала Зоя Григорьевна тӑванӑм ятлӑ юрӑна юрласа параҫҫӗ. Хамӑр патра ҫук, ирӗк панӑ ҫук. Тепӗр юрласа, юрӑ юрласа парам пуль, эсӗ хирӗҫ мар пулсан. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, ташша яра пар. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, ташша яра пар. Ватта пиллӗк ултӑ яра тенӗ пар. Сана епчене те вӑйӑ картине, сана епчене те ташлама пӗрле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, ташша яра пар. Ватта пиллӗк ултӑ яра тенӗ пар. Сана епчене те вӑйӑ картине, сана епчене те ташлама пӗрле. Эп сана кӗтетӗп ҫутӑ ӗмӗтпе, эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек. Эп сана кӗтетӗп ҫутӑ ӗмӗтпе, эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек. Йӑл кулсан сӑнҫӑм уҫса яр чуна, эп каллех чӗнетӗп сана ташлама, сана эп чӗнетӗп вӑйӑ картине, сана эп чӗнетӗп ташлама пӗрле. Эп сана кӗтетӗп ҫутӑ евӗк эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек, эп сана кӗтетӗп ҫутӑ евӗк эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ ташша яра пар, ватта килте пулнӑ яра тенӗ мар. Сана эп чӗнетӗп вӑйӑ картине, сана эп чӗнетӗп ташлама пӗрле. Эп сана кӗтетӗп ҫутӑ ӗмӗтпе, эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек. Эп сана кӗтетӗп ҫутӑ ӗмӗтпе, эп сана парнелеп шап-шурӑ чечек. Халӗ сире сценка лартса параҫҫӗ. Юмах ятӑм, юптартӑм. Юмах сехечӗ. Сывӑ пултӑр пурне те. Халӗ сирӗн умӑрта ачасен республикӑри Пӗчӗк ҫеҫ пӳтенен виҫҫӗмӗш фестивалӗн лауреачӗ. Ачасен фольклор ушкӑнӗ унӑн ертӳҫи Виталий Романов тархасшӑн ух-ухлатса тӑманни юрлаканӗ Люда Скворцова. Ухланса тӑмани, ухланса тӑмани, вӑрман урлӑ вӗҫсе каять, вӑрман урлӑ вӗҫсе каять. Ах, вылянса, хурланса, ах, вылянса, хурланса, ҫамрӑк ӗмӗр иртсе каять, ҫамрӑк ӗмӗр иртсе каять. Кӑвак сӑхман илемсӗр, кӑвак сӑхман илемсӗр, сакшне курса айкаснӑран, сакшне курса каснӑран. Пит яштак пӳ-илемсӗр, пит яштак пӳ-илемсӗр, ҫок пурнӑҫпа пурӑнӑран, ҫок пурнӑҫпа пурӑнӑран. Халӗ вара сӑмах ачасене парнелерӗ асанне, шӑпчӑк мар, чӗкеҫ мар, суйлар, суйлар хӗрсене. Тархасшӑн сирӗн вырта шкул ачисем. Екрем фольклор ушкӑнне сцена хӑварма тӑратпӑр. Ҫавӑ чана уҫари, йӑлтӑр-йӑлтӑр ачари, шанкӑ-шанкӑ юррине янӑратса ярари. Чун-чӗре Кӳршӗсем, сыпайсем хӑйсем паҫӑр каланӑ сценкӑна кӑтартса параҫҫӗ. Каҫарӑр та кӳршӗ пулчӗ. Халӗ пӗр сыпай клубӗнче ҫумӗнчи концерт программи малалла нумай та Мӗншӗн тесессӗн Василий Давыдов Анатрин ҫуралнӑ декабрӗн 26-мӗшӗнче юбилей кунӗ. Ҫавӑнпа та кунта библиотекӑсем те пур, ытти вулакансем те пур. Нумайӑшӗсем, может быть, мӗншӗн тесен вуламаннисем те пур. Ун тоже произведенисене библиотекӑсенчен ыйтса эсир вулама пултаратӑр. Ҫавӑнпа та сире пӗр пӗчӗк сценка лартса парасшӑн ҫакӑн ҫинчен. Ҫитиччен ыр пурнӑҫне вӑл курман, ҫиме ҫӑкӑр ун пулман, терт нушасӑр вӑл пурӑнман. Мӗнле кун шаран хӑтӑлас? Ӑҫта каймалла-ши? Мӗн тумалла-ши? Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, Ҫӗпӗрте пурнӑҫ аван тет. Ҫавӑнта тухса каймалла пуль. Нушаран хӑтӑлма. Ой, нушаран часрах хӑтӑласчӗ-ха. Ара, сывлӑх сунатӑп, Тимка Кузьма Ильич. А, сывлӑх сунатӑп, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ҫыннӑм. Ара, ҫакӑнпа хытӑрах хыпаланатпӑр, ара. Ара, ара, киле каялла кайса кайма тухма пулчӗ-ха. А мӗн манса хӑвартӑн-и? Миҫе пултараймастӑн? Ара, манса хӑвартӑм ҫав, манса хӑвартӑм. Мӗн манса юлчӗ тата? Хама. А мӗн манса юлчӗ? Нуша хама палӑрамлӑ-ха. Ара, вӑл нуша яланах ҫавнашкал ҫырах парать. Тухнӑран. Ҫитмен иккен кӗсьене, хамӑн пӑхӑр чӗлӗме. Ара, нушаран хӑтлас тетӗн хӑрма пултараймасть тесе кулянатӑн пуль-ха, а? Ара, хӑтӑласшӑнччӗ те, хӑвна пӳрмен, тен, иртсе каяймӑн теҫҫӗ те. Пулмарӗ ҫав. Кузьма Ильич ытлашши ан кулян-ха. Сире ку ӗҫре пирӗн сывай ачисем сейчас пулӑшма пултараҫҫӗ. Нушана вӑн только хӑварса парса ярайчӗ. Но ӗненес килмест. Мӗнле майпа? А мӗнле майпа? А вӗсем картне ачасене каласассӑн Василий та вӑрмана сӑрри юмахӗсене каласа паратӑп та вӗсене. Если вӗсем ҫавсен тупсӑмне тӗрӗс ответлеҫҫӗ пулсассӑн, хӑвна сисмесӗн, тасан пулсан ҫук. Ну, ой, кутамкка ман манса юлнӑ. Ҫӗпӗре кайма тухсаччӗ вӗт, кутамкка юлнӑ. Каялла каяс Кутамкки ман турӗ. Кутамкки. Ай, каялла нумай пулать мӗн таран халӑх ҫав Култан хасрах вырнаҫсан хасанчине. Ман ачасем сирӗн куда нушана сейчас она кӑларса. Контан, контан. Ман ачасем кунтаччӗ. Ачасем, Аленка, Руслан, Таня, Ирина, ну-ка килӗр-ха кунта. Кузьма Ильичана слушаться. А мӗнле майпа тесе каларӑн вӗт-ха эсӗ уна пулӑшма пултарни ҫинчен? Иннесен, вӑл эп халь ачасене Ачасем, инкекри инкеке лекнӗ ҫынна яланах пархатарлӑ ӗҫ пулӑшма пултарать. Пулӑшма пултарни пархатарлӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа та пулӑшар-ха ачасем. А эсир мӗнле пулӑшма пултаратӑр, пӗлетӗр-и? Эпӗ сире каласа кӑтартатӑп та сирӗн юмахсем, сирӗн унӑн тупсӑмне пӗлес пулать. Чухӑн ҫын нушине, нуши хӑйпе пӗрле ҫӳренине пӗлтӗмӗр-ха ӗнтӗ Кузьма Ильич мӗнлени. пултараҫҫӗ. Нушана лекнӗ ҫын ахаль те нушаллӑха тата унран тӑрӑхлама, кулма тӑрӑшакан ҫынсем те пур пирӗн хушӑра. Вот пирӗн писательсем, ҫавсем пеккисем пирӗн хушӑра ан пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. А пурнӑҫ тени вӑл пурнӑҫ вӗт, питӗ кӑткӑс, такӑнлӑклӑ. Ҫавӑнпа та ак ҫакнашкалли те пур. Ачасем тесе питӗ тимлӗ итлӗр. Ҫук ҫын тӑмасть шутласа, тӑмасть пуҫа ҫавӑрса. Лешсен тумтирӗсене хурать вутӑ вырӑнне. Ну вот, итлерӗ лайӑх. Мӗнле тата вутӑмӑн мӗнле юмахран ҫакилчӗ? Молодец, Руслан, питӗ аван вуланӑ эсӗ Василий Давыдован ӗтрисене. Пӗлетӗн, халь малалла мӗнле? Чӑн та, ун пекки ман та. Манӑн пурнӑҫра ҫилчӗ, тӗнче пӗтет тесе пӗртен-пӗр сурӑха пустарчӗҫ вӗт. Тахҫан авал тата сирӗн лаша та пулнӑ теҫҫӗ. Лаша та пулнӑччӗ, питӗ лайӑх лашаччӗ. Вӑт инкек, апат ҫук пирки. Вӑл та питӗ лайӑхчӗ. Апатне ҫурмаран каятчӗ ҫынсемпе. Вӑл та питӗ, вӑл питӗ сивӗ хӗвеллӗччӗ. Пӗр кайӑка ҫӑлсах пачӗ вӗт. Так, ачасем, аса илтӗр-и Кузьма Ильич мӗнле калать? Лаша кайӑка вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ. Мӗнле юмахран? Ҫитеҫҫӗ. Ҫерҫисем. Салакайӑксем. Пирӗн патра калас пек питӗ маттур, Таня. Аван вуланӑ, аван пӗлетӗн. Тӗрӗс. Пӗлетӗр-и, ҫакӑн хыҫҫӑн лашапа ҫерҫи питӗ туслашса кайрӗ. Ҫерҫи лашана сӑнавлан хӑвалама пулӑшать. Ҫавӑн пек. Ара, Кузьма Ильич, эсир тата ӗлӗкхи ҫынсем вӗсем яланах чӗрӗс сӑмаха юратнӑ та, чӗрӗс сӑмаха, чӑн сӑмаха чӑн туса каланипеле суя ҫынна тӑрӑ шыв ҫине кӑларни те пулнӑ теҫҫӗ, ҫакӑ сӑмах чӑваш-и? Ара, чӑн пулмаса. Ара. Пӗлетри. Чӑн пулмасӑр. Ара ман ырани ӑнса пулчӗ. Ҫак ыранине пуян ҫын туртса илесшӗнччӗ. Вара эп ӑна каларӑм. Ҫӗр амӑшӗнчен ыйтса терӗм, ҫапла тархасла терӗм. Эй, ҫӗр-амӑшӗ, пӗлтерчӗ, ҫав ҫӗр камӑн пулмалла? терӗ. Камӑн пулнӑ-ши, мӗн тенӗ-ши ҫӗр-амӑшӗ? Ачасем, эсир пӗлетӗр-и, мӗн тесе каланӑ ҫӗр-амӑшӗ? Ку ҫӗр чухӑн ҫыннӑн тенӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс йывӑр пӗлтерӗ. Мӗнле пек? Ара, манӑн кутамкки юлнӑ. Кутамкки ҫук-ха, кунта лараканни. Ара, кунта лараканни хан ҫыран нуша ӗҫ тухса кайнӑ пек туянчӗ, ҫӑмӑлланса кайрӗ. Ҫапла мӗнле лайӑх ҫӑмӑл пулса кайрӗ манӑн. А, кун пирки ним те тӗлӗнмелли ҫук. Малтанах калаҫу пуҫӗнче каларӑм вӗт-ха эпӗ сана, ачасем пулӑшаҫҫӗ тесе. Ман ачасем Василий Давыдов Анатри ҫырнӑ юмахсене питӗ лайӑх хуравларӗҫ те пӗлчӗччӗ ҫавӑнпа Кузьма Ильич ҫинчи ҫурӑмӗ ҫинчи кутамкка нуша тухса та вӗҫсе хамӑр та сисмерӗмӗр. Вот мӗнле тӑвать вӑл ырӑ япала. Чӑнтан маттур, ачасем маттур, питӗ маттур. Ман тесер нуша ҫук та хам ҫулпа пырса курӑр, ачасем, пирӗн пата. Кӗтетӗп, хӑнана пыр вара. Эпӗ кайрӑм-ха. Так, Васильева Давыдовнати сахал мар юмах сӑвӑрать. Сире халь пӗр юмах каласа пулма пултаратӑп. Если питӗ вӑрлӑмма каймансассӑн, юмахне вуласа та пама пултаратӑп-ха та. Ман ачасен тупсӑмне тупкалас мӗнле юмах вулатӑп эпӗ. Ҫавна вӗсен пӗлмелле. Пӗрре капӑр ирхине хура вӑрман хӗррине тилӗ тухнӑ вашкартса, апат-ҫимӗҫ шыраса. Анчах ишӗл чӑтлӑхран кӗтмен ҫӗртен ӑнсӑртран икӗ йытӑ васкаса сикнӗ тухнӑ хашкасан. Тилӗ вӗсене курсассӑн тапӑр-тапӑр сикрӗ малалла, ҫӑлӑнӑҫӑн тупмалла. Чупсан-чупсан, ывӑнсан, тилӗ хӑй те астуман, кӗнӗ кайнӑ хӑвалан. Мӗнле каялла тухмалла? Ларсан-ларсан шӑтӑкра те усалла, те ырра, тилӗ пуҫлать хӑтӑртма, урӑм-сурӑм ятлаҫма. Чи малтанах малтан икӗ хӑлхине питӗ чее туссене хытӑ лекет тилӗрен. Асра тыт чӗремӗрех, мӗнле, мӗне кирлӗ хӑлхасем сас-чӗве те илтмесен, эсир вичкӗн пулманран терт куратӑп хӑвӑлра. Эпир сана йытӑсем тытсан ҫурччӑр тесе итлерӗмӗр чӑн тӑрса, ҫав териех тӑрӑшса. Манӑн тӑват урам пур, анчах мӗн усси пур вӗсенчен, каллех тилӗ ятлаҫать, лӑш хӳрипе ҫат парать. Эпир сана йытӑсем тытса ан ҫурччӑр тесе тӑватсӑмӑр пӗр пулса ҫупрӑмӑр хӗм кӑларса. Манӑн мӑшӑр куҫӑм пур, анчах мӗн-ха усси пур? Ҫаплах тилӗ ятлаҫать, асар-писер тустарать. Эпир сана йытӑсем тытса ан ҫурччӑр тесе сыхларӑмӑр тем пекех, ҫывӑх хаклӑ чун пекех. Манӑн лӑс-лӑс ҫӳрем пур, анчах мӗн-ха усси пур? Каллех тилӗ тустарать, хӑй хӳрипе хӑйпӗр хӑй хӳрине хӑйпӗрлет. Эпӗ тункатасенчен, йывӑҫ тураттисенчен пытӑм ҫапкалантарса, чупнӑ чух чӑрмантарса. Акӑ пӗлтӗм хальхине, айӑп санра пӗтӗмпех. Тытӑр, тытӑр ҫӳрене, вӑл ан мантӑр хӑй ӗҫне. Вара чӗрсӗр йытӑсем, питӗ савӑннӑскерсем, харлатса та тавлашса, лартрӗҫ ҫӳререн ҫыртса. Хӑвӑлран туртса кӑларчӗҫ, ӑна хупӑрласа лартрӗҫ. Вара килӗ майӗпен шӑлма тытӑнчӗ чиет. Вӑл пуҫларӗ ташлама, ачашлама та пуҫ тайма. Ыркӑмӑллӑ йытӑсем, хаклӑ ҫылӑм тусӑмсем, мана ҫӑлтӑр вилӗмре, тавах уншӑн чӗрере. Тин ҫапла ташласа, йӑпӑлтатса калаҫса йытӑсене килӗшет, чӗрисене ҫемҫетет. Айван пултӑр пире, тилли ярӗ ирӗке, хуллен тухрӗҫ йытӑсем, йӑвашланнӑ айвансем. Ҫав хушӑра пит чеен, хуллен-хуллен ерипен, тӳр пӑракаҫ варринче, лаштра хырсем хушшипе сарӑ тилӗ килнелле виҫҫӗре чӑтлӑх еннелле хӑй хӳришӗн савӑнса, вилӗмӗнчен ҫӑлӑнса. Ну, ачасем, мӗнле чӑвашларӑмӑр эпир? Маттур, пуймака та илсе килтӗр. Халӗ сирӗн умӑрта Екрем халӑх фольклор ушкӑнӗ. Хӑть шур тутӑр, хура тутӑр, тӑван-тӑван сӑра ӗҫрӗ. Улӑх тӑрӑх тӗтре юхать тата йӗсси ҫине хурсан юрӑсем. ҫывӑрса каясран эстрада музыки ярӑпӑр. Вокалпа инструментсен ансамблӗ Архипова Алена сире «Падает снег, я люблю тебя, Дима» юрӑсем юрласа парать. Вот и умчалась даль, песня осенняя, Тенью прошла печаль, наша последняя. Зимняя сказка вдруг Летний напомнит рай, Милый далекий друг, До весны не скучай, прощай. Падает снег, падает снег, Белый пушистый снег. Падает снег, кружится снег, Словно в волшебном сне. Падает снег, падает снег, Белый пушистый снег. Падает снег, кружится снег, Словно в волшебном сне. Вихри седой зимы, Не забывай о днях, Где танцевали мы В снежно-шальных мечтах. Зимняя сказка вдруг Летний напомнит рай, Милый далекий друг, До весны не скучай, прощай. Падает снег, падает снег, Белый пушистый снег. Падает снег, кружится снег, Словно в волшебном сне. Падает снег, падает снег, Белый пушистый снег. Падает снег, кружится снег, Словно в волшебном сне. Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Пирӗн ярапанчи тепӗр ҫӑлтӑр пур, эстрада ҫӑлтӑрӗ Любовь Алексеева. Юрий Жуков кӗвӗленӗ юрӑ чӗререн юрататӑн пултассӑн, тархасшӑн, Люба Алексеева. Пирӗн юрлакансем кӑна мар, юрӑ ҫыракансем те пур. Халӗ Виталий Романов кӗвӗленӗ юрӑ «Пӗр сана саватӑп». Тархасшӑн, Люба. Пӗр сана саватӑп, пӗр сана саватӑп. яланах. Эсӗ яланах. Тавтапуҫ. Ку юрӑ ҫӗн юрӑ пулчӗ, пӗрремӗш. Калаҫка сцена ҫинче янрарӗ эфирта янрарӗ теҫҫӗ. Премьера песни. Юрӑ килӗшрӗ пулмалла, да? Вара халь ҫакӑн пек япала. Пӗлтерӳ тахҫанах ҫакӑнта тӑрать, ҫак пӗлтерӳ ҫак патне ниепле ҫитейместпӗр. Пин пата Юр пикипе Хӗл Мучисем килнӗ. Вот ҫавсен конкурсне туса ирттересшӗн. Аякран килнӗ-и, ҫывӑхран килнӗ-и, сивӗрен килнӗ-и, ӑшран килнӗ-и, вӗсем хӑйсем каласа парӗҫ. Тархасшӑн, Муркашсем, сире сӑмах. Кала елка новогодь. Засияет, засверкает огоньками яркими. Ведь приеду я на елку с разными подарками. И я с тобой, Дед Мороз, ведь дорогие зрители не видели нас целый год. Здравствуйте, дорогие детишки-ребятишки, уважаемые взрослые. Ох, еле-еле я добрался до вас. А вы нас не ждали? Добрый вечер, дорогие дети, дорогие бабушки, дедушки, мамы и папы. Мы рады вас приветствовать в этом зале. Я думаю, что все сидящие в этом зале ждут сегодня какого-то чуда. И наш сегодняшний вечер – это одно из чуд на пороге к Новому году. Внученька, а ведь мы с тобой первыми пришли на этот праздник. А где же Дед Морозы и Снегурочки из разных стран? В прошлом году мы проводили этот же конкурс и выявили Дед Мороза и Снегурочку 97 -го года. А в этом году мы выберем Снегурочку и Дед Мороза Дед 98 -го года. А вот и наше компетентное жюри. Заведующая отделом культуры Андреева Алевтина Истафьевна. Голубева Галина Георгиевна, заведующая клубом «Москагасы», директор клуба. А также заведующая клубом Ятманкинского клуба Петрова Юлия. Так, где-то наши Дед Морозы, не видно, не слышно их. А вот, стучатся, шум какой-то, да ведь? Что это такое? Батюшки! Это Дед Мороз и Снегурочка с того света пришли. Им слово. Ҫӗн ҫул ячӗпе сире саламлатпӑр! Господа грешники, ҫавӑнпа пӗрле хамӑр кучченеҫе! Христос Юля, тархасшӑн! Это грешный напиток, да? Дарят они. Ҫавӑнпа пӗрлех Господа грешники, добро пожаловать в ад! Ку вӗсем сире пригласительный, Наргашин, Василий Валерьевич. Ага. Хайрана, льготный билет на сковородку класса люкс. А кто же это у нас стучится? Ой, это Дед Мороз и Снегурочка из солнечной Чувашии. Посмотрите-ка, даже узор у них из чувашского орнамента. Давайте повстречаем их. Сывӑ-и, тӑванӑмӑрсем! Сывах-и, ачасем! Хапӑл тӑватӑр ҫак паянхи уявра. Чиперех пурӑнатӑр-и? Эпир вара Чӑваш ҫӗршывӗнчи, Муркаш районӗнчи Уйкас Янасал салинчен килсе ҫитрӗмӗр сирӗн пата ҫак уява. Ҫулӗсем такӑрах пулмарӗҫ. Хирсем урлӑ, вӑрман витӗр, чӗр чунсенчен ыйткаласа Ярайпа Эскаси ялне аран-аран тупрӑмӑр. Хамӑрпа пӗрле Ҫӗнӗ ҫула та илсе килтӗмӗр. Хальлӗхе вӑл пӗчӗккӗ-ха. Анчах та ҫитес ҫулталӑк хушшинче вӑл саман пекех пысӑк пулать, ватӑлса та кайӗ. Ӗненетӗр-и? Пӗчӗк тусӗсем тенӗре вара пакша парне парса ячӗ, мулкач салам каларӗ, пӑши вара лартса килчӗ, Хир сысни ҫул уҫрӗ. Хӗл мучи. Ҫапла, ҫапла. Эпир вара халь хамӑр илсе килнӗ кучченеҫсене, жюри членӗсене ҫӗнӗ ҫул ярсен, саламлар-ха, эс илемлӗ кӗвӗ каласа парани пире. Ҫывхарса килекен ҫӗнӗ ҫул ҫитнине хӗл каҫӗн ҫул ҫыртсах ярӑпӑр ҫӗрсене. Кучченеҫ, хӗр асар ҫитсе Ну, вара халӗ ситрӗм каласа ҫавӑрса килӗресем пур мучисем. Эпир малалла иртер те килеҫҫӗ пулмалла. А вот еще кто-то нам просится в гости. А, да это Дед Мороз из СССР. Здравствуйте, я Дед Мороз из такой хорошей страны. Но вот, понимаете, вот Снегурочка где-то пропала, где-то. А может, ее крикнем, а? А где же Снегурочка? Где ты ее потеряла? А да, крикнем. Давайте позовем Снегурочку. Снегурочка! Сильнее, не слышно, не слышно. Дети, помогите нам. Не слышу, давайте. А, услышала. Здравствуйте, друзья! Ай, Боже. Ну где ты запропастилась, Снегурочка? Ух. Что ты жуешь все время? Это жвачка. Жвачка! Посмотри, зал, сейчас все жуют. Действительно жуют, как верблюды. Вот, вот смотри, мальчик сидит один, а нет, девочка с бородой сидит и жует, жует. Так, где ты так принарядилась? Ну, у меня портной еле-еле прошлогоднюю шубу починил. У меня фирма. Какая? Такая. О, не знаю. Ну, Снегурочка, посмотри, у меня мешок пустой. Нам на подарки зарплату не дали. Что будем делать? Ну, на Новый год или жюри позволится, что будем, а? Что-нибудь придумаем. Ну-ка, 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 придумай, придумай. Ты у меня знатная внучка, молодчина. Ну-ка, смотри, посмотри. У меня было? Вот! А что это? Слушай, Ага. талон на Новый год. О, а это из тех, в большом доме выступали, помнишь? Талон на питание. А? Талон на смех. А давай им талоны подарим. Давай подарим. Нет, сначала давай жюри подарим талоны. Как сувенир будет. Из далекого прошлого. Давай подарим. Молодчина. Да я вот... Мужика. А, главному, главный, главный, главный подари талон на мужика, главный жюри. О! Что талон на мужика? Ну, тоже. А, Снегурочка, Снегурочка, а та, талон там на девушку не остался, он там молодой человек сидит, скучает, прям глаза томные такие. Талон на бабу. О! Талон на бабу. А, а вон рядом молодой человек сидит тоже. подари. Еще талон на бабу. На бабу. Ну, В зале, вон, вон там дальше, дальше сидит, вот тоже подари. А, вот, вот, хорошо. А, Снегурочка, талон на Новый год у нас были, помнишь? Борис Николаевич отдал, сказал, талоны будут, скажи? Подари, пожалуйста. Талоны для всех! Молодчина! А, ну, Что у меня с косами случилось, Снегурочка? Если одну половину головы помыть Head and Shoulders, а другую обыкновенным, то через 2 недели можно заметить разницу. Ага. Где ты все набрала, Снегурочка, а? Где? Где все успела? А я по телеку смотрела. А, и что ж там показывают? Ой, там такое показывают. Да прям голова разболелась. Пойдем, отдохнем. А то елку зажигать надо. Прими Голдрекс. И головную боль снимает, и горло перестанет болеть, и облегчание. Внучка, я старый уже. Ай да, пойдем, отдохнем, паузу сделаем, пусть похлопают люди. Правда, пора сделать паузу. Давайте еще раз поаплодируем нашим парам, чтобы удача им сегодня всем улыбнулась. Дед Мороз, ты знаешь, я очень люблю сказки. Мне бы так хотелось услышать сегодня новогоднюю сказку. Я думаю, наши Дед Морозы и Снегурочки сегодня мне помогут услышать новую и интересную сказку. А, ребята, вы хотите услышать? Да. Ой, плохо слышно, не слышно. Еще сильнее? Дедушка Мороз не слышит? Да. Очень сильно кричите. Так, итак, я даю вам время, дорогие Дед Морозы и Снегурочки. Сестрички, вы помогите дедушкам. Дедушки вам помогут. Время у вас есть. Сейчас мы вам дадим время, а пока вы будете писать свои сказки, я расскажу детям свою сказку. Вы согласны? Да. Хорошо. Пожалуйста. У меня такая необычная сказка. Расскажу вам. Давным-давно это было. Стояла в закрытой комнате в ночь перед Новым годом украшенная елка. Вся в бусах, в разноцветных игрушках. и мелких-мелких звездочек сверкающих. А почему же эту елку поставили в комнату? Сейчас мы узнаем. Елку заперли в чулан для того, чтобы жители не увидели перед Новым годом красавицу-елочку. Но некоторые обитатели все-таки ж успели увидеть эту елочку. Это был серый кот с зелеными глазами, серая мышка, которая, убегая от кота, все-таки ж краешком глазом смогла увидеть елочку-красавицу. Но маленький паучок, который спрятался в углу, не успел увидеть елочку, потому что хозяйка дома не любила пауков и перед Новым годом всех пауков прогнала. И что же ему оставалось делать? Паучок обратился к нашему Дедушке Морозу. Правда, дедушка? И что же было дальше? Все паучки, которых выгнали из дома, все обратились к нашему Дедушке Морозу и попросили, чтобы он помог открыл, открыть дверь в чулан, и чтобы все паучки могли налюбоваться на эту зеленую елочку. Ну что ж, сказал Дед Мороз, я вам помогу, только совсем-совсем ненадолго. Он тихонечко приоткрыл дверь, и паучки разбежались по комнате. Потом сбежались к елочке и осмотрели елочку снизу до макушки. И что же вы думаете случилось с елочкой? Она вся в паутине. Как же быть, думает Дед Мороз. Все пауки обратно убежали, а убирать паутину некому. И своим волшебным ударом посоха он превратил паутинки в серебристые и золотистые нити. Верите? Вот на нее посмотрите, полюбуйтесь. Так, а наши Дед Морозы и Снегурочки готовы? Хорошо, давайте встречаем первую пару. Не слышно, как вы встречаете, ребята. Ой-ой, Иван тӑркаласӑн тарнӑ вӗсене, патша эсӗ кун чуль юманпа мӗн тӑватӑн? О, Ама понимаешь, кермен лартасшӑн, понимаешь. Ҫавӑн чуль йывӑҫпа-и? Да. А эп керменне, понимаешь, хамӑр ҫӗршывра мар-ҫке, чикӗлешӗнче лартасшӑн, понимаешь. Чим-ха, патша, сан кунта пӗр керменлӗх мар, ҫӗршер керменлӗх ҫитет-и ману? А, а хама валли, понимаешь, арӑма валли, ачасене сулахаялла унта, понимаешь. А халӑху вара, пулсан выҫлӑхпа тертленет-ҫке сан. Халӑх понимаешь, на то и халӑх, чтоб шар курма. Ӳлсен каран, райра. Этот, сполна илеҫ хӑйӗнне, понимаешь. Чим-ха, патша, эсӗ хӑвӑн ӗҫсемшӗн тамӑка ҫакланасан хӑрамасни? Ҫок, пулмасть апла, пулмасть, понимаешь. Складчина. Ан кала, патша, эрех кӳпетӗн, ҫӗршыв халӑхӑн пурлӑхне чикӗлешӗнне ӑсататӑн. Коррупци, мафи тата темтепӗр. Мафа, это тоже, понимаешь. Эпир виличчен ҫӑтмахра та хамӑра валли тропру пропьем, понимаешь. Это раз. Тухтӑрсем тепӗр виҫҫӗр ҫул вилме памаҫҫӗ, это два, понимаешь. О, тухтӑр, о, понимаешь, о, ой. Асанне, асанне! Мӗн пулчӗ? Патшинчӑлах саламламан. Ырӑ хыпар пӗлтерес-и? Мӗн тата? Патша вилсе кайрӗ, тамӑк алӑкне уҫса ярас-и? Ан васка, мӑнукӑм. Тур мучуна. Мӗн тумалла пулса тухрӗ? Э, патша вилсе кайнӑ иккен. Эпӗ ҫӑтма халӑхне вара патша валли уҫса памастӑп.